Kini beralih pulau Kabah riwayat diri mak adang kisah dan ingin kami rantang. Adapun beliau nangku adik kandung dia meenggi saibu balai nayah sabakku indak sabapa. Tantangan bangun tubuhnya tampan parangai jokurenah balain orang badun sana. Kalau meenggi putih kun yang tinggi semampai muraseng yang berjalan taryo alai. Pinggang kucuy agak malawua rambui katua kericang tangguang tutua na lunak-lunak lambui. Balain bana cuma adang. Bak gala imbawan urang, ota gadang sarawa gadang buku tangannya gadang-gadang. Sadeta bidang baunya bajalan manggau-wanggau hariak dareh galak tak pandai. Abuak taga iduang singkekan yang sampai telinga kaciak sungguh keijua sabalambang. Mato sirah pandangan tajam bulu dadonya rabason sang kasa-kasa dari tangannya. Konon curito anduang gerai mandehkan duang dek baliau. Samanja di dalam paru lah nampak takah karingkang. Sabaleh bulan di kanduangan gilo menyipak mengatu yang rasah gelasak dalam paru. Bawan menganduang pun balain. Biasanya bakanda asam ampalam mudo nantaraga atau mengunyung ujung baret. Tapi entah apalah maknanya, anduang meminta rangga hayam balamun jua buangi baitu ragam nentaraga. Lah tibo maso basalin menangguang mandeh dibueknya hilang ngaka dukun panolong. Dia urang kepalo nanta singi, deknya kaki nanta julu alaya sonsang garan namanya. Samalam pajan pintu batabua limau penama baru meluncur ke pelupuah. Babungkui sekujua badan tali pusik melilik bau sengyak tangi tak terdanga. Walau lahiannya basian yang lah gadang suaro bagamurwah. De asan namu babarikan kini bagalah hasan tabuah. Gadang suaro gadang kecek gadang otaj gadang kato. Baabana jalan kisahnya leko-liku hidup madang. Basugiro sultan mandanga nak kami kakak kami rantangkan danga kemana jale-jale. Tasabui nilai pakaian latak mutu seratu gengsi, bukan dicolok lagi kain indah di merek barang impor murah jemaah haragonyo. Bukan. Tapi basuo macam nantigo manolah jini nantigo. Pertamu elok dasarnya. Banang sari yang tenunan rape disasah bapantang susui di jamu tak kunjung pudah. Nan kedua taguah jahitan. Tukang pandai berpengalaman jahit nan samo balik balah indah bakasan sambuang kain. Nan ketiga guntiang potongan. Mode baru saya rangkini ragam dan alun ketinggalan tak pakai kemaripain. Baitulah dua jo manusia kostam. Mangkonyo jadi orang bayak 30 rukun saraiknya. Ibarat tungku sajarangan batali 3 sapilin. Tansano umpang salacik kok kan 2 putih selampih rumit membilai memapahnya raso tak mungkin samparono. Mari tu bilang cek-cek stan dietong mulai dari aso danga sultan jale-jale. Nan pertamu keturunannya. Elok sako di pihak ibu barasiah iliran dari ayah rumpun dan tidak cacik kata. Basuo dalam kacika. Kok lai asanya kuriak tibo di anak kuriak juo paling kurang berbulu rintia. Kamano jatuh curanato tajunnya kepelimbahan. Sebab anak tuangan ibu fotokopi diayahkan duang cetakan kurang dan badu. Nah, sudah tu pulau pendidikannya. Lai sekolah jo mengaji masa ajaran rumah tangga makan pitunjuk petang pagi. Nyampang ko acok keasahan asik dikilia di Gorinda lamo-lamo ketajam jo. Sudah itu nan ketiga nan pengabisan. Yaitu barasiah lingkungan masyarakat. Kondisi alam pergaulan orang kulili yang sampai tinggal satu membantu jiwa anak. Nan bak sepantun orang tua. Bak bantu tuangan loyang kekian pulau bantu nyelilin. Bak aragam irama gandang baitu lenggok tadi.